nii tulime sealt Bibi Lehil tagasi ja vaatame, et oleks vist enda verandal ka ahvi näinud, et siin on keegi majustamas käinud. Ahvi jälgi on täis kõik. Päris tegijad, ahi kus on akna peal ka kraapinud. Tähtis tuppa seada. Võtta, ma vaatan iga pole toas. Teate siit täna. Yeah. Nice one, nice. Vahi raes. Kõpla pand kõrat. You have any comments? No comments. Happy birthday! Thank you. Ära siis pikka pea pea, eks? Jaa, kenna. Make a wish. Uuta siia, see minõi. Näe, saata ka süüa. Ma ei tea, korra puhu ma vaadu. Hilja. Vot selliste asjadest, kui üritasingi hoida. Ma teame ära. Me teame ära. Aga siin vähemalt sa homme ei tea seda keegi, kui tea siin taata. No nii ära. Tegin. Tegin või? Ma lõisin nagu nii hakkavad jonnima. Ei sobi. Näite. Sa vahi, saab torti ka. Tahad õluta? Päris tahad õluta? Muidugi. Kas me võtame õlut või võtame kohe rummi või? Minul on täiesti üksnes kõik. Minul on ka üksnes kõik. Rummid juba siis. Ma võtame rummid. Ma võtaks sõlgi rüüsta. Siin on mingid need šokolaadi asjad ka ja mesi, kondensfiim. Siin on kondensfiim, mesi ja šokolaadist. Jaa. Eks saate valida? Eks ma proovin, ei ma pean tükiga sisse. Anna mulle kondensfiim. See kõlas väga enesekindlalt kohe. No nii. Tead miks sa, seda mul pole pist. Ato teeme siis Jaanile veel natuke läbi. Kõõle! Söö kooki, mis kõned sa tahad saada. Täna on meeles. Väga ilus! Me väga vabandame, aga me ei suutnud vastu panna. No võtsime, me ei lase niimoodi, et hommiku me juba unustasime korra, et me ei annud seda endale andeks vaata. Ja siis me tegime midagi, kus täiesti kõrist vihkel vaata. Kahjuks küll, jah. Me leiad muud üle, et suur... Ma natuke lootsin, et te võibolla unustategi kõik selle ära. Et lasta jääb sinna vaikka. Noh, kuule, nagu näha, Raks vist unustas. Ma ütlesin suht kaamerasse seda praegu. Noh, see jääb ka tema südametunnistuse peal, aga jah. Ja küll ma proovin ka. Jah, jah, küll proovin ka. Võtad aga paadi ja lähed sinna tuhansaile. Powerboat läks just minema ja anna oma klaas ka. See on teie jäädega. See vala, pane näed siia siis kõigepealt ja... Pane siia jääd sisse kohe. Selle probleemi me lahendame kiiresti. Kaks või on palju kaks? Ma ei tea. Ta kaks vast olla, jah. Üle jääd võibki mulle jääda, jah. Panen pool nagu, ikka või? Küll. Ega ei ole vaja naise peale raisata kõrekti. Küll mul üks mees raiskab, mis mees siin raiskama? Ei noh, siin võib see asi küll vastupidi olla. Ja nii, teeme siis kokku löömist kõige. Ma panen nii kaua seda siis. Oota korraks. See olen mina siin muidu. Palju õnne! Kas
aastal ei õnne. Ma tänan. Sa vahi viimane hotell tuli koos Jaaniga reis. Anna see tuba. Meie tuba. Sa vahi Jaan käis juurde võtmas. Sitten on vaatte koko ranta ka näe. Parali. Nom. Vaata, kus liha rajub praegu meie liha. Ma võtan neid silbi väidas siis. Vahi pulkare, vahi julkare. Sams liiguta, eh? Hakkas seal midagi viiulud. Sams scary shit. No vahi, kus liidub, eh? Aesid ära, kui otsin just pilte. Uus lemmik loom meil siin. Sõps! Kurku! Siia käsi veri. Ei ole hullu. Käib valmistumine ühispildiga. Milleks küsida kellelgi, et abi? Hello! Sa vahi niimoodi paigal olla, et hakkab päris külma. Poleks arvanud. Nii, mingi vend hakkab lendu minema siit kohe. Vahi, publik hulgas on tuttavaid nägusid. Tere vaatud. Ei, ma arvan, et see ikka saab midagi juhtida seal. See, kes seal taga on, vaata. Ei, ma arvan, et see rinnab. Ma ei
tea, kuidas heli jääb, aga mingid elukad panevad koori meile. Naised ehk siis Annes ja Marat lehtsid turule soppama, et meil Jaaniga sai villande. Tulime, võtsime kohalikus paaris siin väiksed joogid ligi. Toodi ka tasuta tervitusnapsud meile lauda, mis maitsesid nagu selline nõukaaegne köharohi ja väike aluse täis pärkleid ja me vaatame nüüd. Jõume õlled ära, peame plaani, mis edasi saab. Kas läheme turule tagasi, teeme veel ühed õlled, või läheme sööma. Ja paista, mis juhtu toob. Ma ju kaks sulud veel, ma lähen sinna trummide taha. Sa vahi, kell on üks ööselist, hakkame panglale minema. Halu! Room service! Ma tulen täna nagu sportlane, te olete kõik meil viksid. Räägi prediaatoritega. Kuule, ma mõtsin ka, võtaks prediaatorit. Tea, kuhu me läheme? Pangla! Ma lähen sinna, kus ta läheb. Kus juures, mitte midagi peale ei jäänud, sest jumala pime oli. Aga me läheme siia poole ja poisid räägivad uuesti, mis emotsioonid neid valdavad enne minekut. See on su vend. Sa vain, läks kaks mööda. Vaata, mis juhtub, ei luba midagi. Rahulikult, jah. Rahulikult, tasa ja targune, kui ikka Eesti mees. Eks ole. Ja vaata, mis välja tuleb. Kas tuleb äkki nagu tavaliselt, aga elame näeme, elame näeme. Ei ole midagi. Ass up high and my face down. You, this is my camera face. What a bad boom, motherfucker. This is my blind face. This is my game face. Come on, man. This is my drunk face. I want my smashed potatoes. With some garlic bread. Ühesõnaga, siis on põhimõtteliselt viimane terve päev siin. Tulime peale eilset peoohtut nüüd kõhtusi täitma ja teeme esimesed õlled ja saab, mis saab. Tundub, et Jaan on maaga kaineks ka saanud või? Jah. Tavaline laks söögil kõrval. Ühed predaatorid ja kaks õlud. Ma olen ikka sama naine, reise jalgustad saadi. Mõtetu mees. No nii, täna hakkab majustama. Nii, see suur on 5000 pahti. See suur on 5 tonni. Või on see tuur või? Ei, mitte tuur, see on see mingi see. See on Marliin. Marliin, jah, reis. See on lõhki leidab. Jah, näe, meie ports on siin, läheb kohe grilli peale. It's nice. Yeah. See on selline tänane söök meil, et võtame viimasel õhtul natuke aega. Üldpilti mahub, mahub. Kaks ja pool minutit hiljem. Kaks ja pool minutit hiljem.
vahi antenne. Suurim arve siiani, aga... See on seda väärt. See on seda väärt. Võtaks teise portsu veel või? Nüüd on küll jama lugu reesk. Saad ise ka aru reesk. Ja.